Zili bwino kwambiri pamene mayi Annabel Ntalimanja asankhidwa kunena kuti iwowa ndiye munthu amene waonetsa utsogoleri wabwino komanso munthu amene watumikira bwino Malawi mu chaka cha 2025. Osangosankhidwa chabe ndiye kuti ndikupatsidwanso mphoto pamenepopo kuti azikakumbukira kuti ntchito ndi adagwira mu 2025. Kodi mphoto imeneyo apereka ndayani, ayipereka liti, nanga kuti Annabel Ntalimanja bwanji tsopano yeyu panthu onse kunoko ku Malawi bwanji asankha mayi Annabel Ntalimanja? Tifotokoze motere kunena kuti dzulotu bungwe lina lomwe limatchedwa kunena kuti National Product Magazine imeneyo ndono linakhala pasi ndikukoza zilinganizo zoti lisankhe anthu amene achita bwino mu chaka cha 2025 m'magawo osiyanasiyana, ndipo pa gawo lonena kuti munthu amene watumikira bwino dziko la Malawi komanso ndi kuti kuonetsa utsogoleri wabwino amenepo tunde anadzasankhapo mayi Annabel Ntalimanja. Kumafunsabe funso lonoti iwowa bwanji mwasankha mayi Annabel Ntalimanja ova amalawi wonse? Akunoti mayi Annabel Ntalimanja anayendetsa bwino chisankho cha pa 16 September 2025. Adaonetsa kunena kuti iwowa ndi munthu amene ali ndi utsogoleri wabwino kwambiri komanso ndi kuti iwowatu ndi amene atumikira bwino Malawi, chifukwa ngati panali chinthu chachikulu chimene chachitika mu chaka chino cha 2025 ndi kuti ndi chisankho chimene chinachitika pa 16 September paja. Nkhanitu yabwino kwambiri zimenezi zachitika dzulo chakumadzulo kumene amapereka kunali mwambo wopereka maawadzi amene wawa kuwapatsa awadi amayi Annabel Ntalimanja. Kodi tingakambepo chani zokhudzana ndi awadi imeneyi komanso amayi Annabel Ntalimanjawo? Tibwerere mbuyo pang'ono makamakatu miyezi yapitayo kuyambiriro kwa chaka chino komanso ndi kuti chapakatikati nkomadzafika cha mu September umo. Kumayambiriro kwa chaka chino kunavuta kwambiri anthu kung'alula amayi Annabel Ntalimanja, ndipo mama awawa anatukwanidwa osati masewera, amatukwanidwanso za nsalu amayiwa chifukwa chonena kuti iwowa ndi amene tinkadziwa zoti amene adzayendetsa chisankho cha pa 16 September 2025. Funso nkumanena kuti ankatukwanidwa chifukwa chakuti adzayendetsa chisankhocho? Ankatukwanidwa iwowa chifukwa chonena kuti amaganiziridwa kuti namba 1 iwowa ndi sapota wamphamvu kwambiri wa chipani cha Malawi Congress Party, kukhala sapota wamphamvu kwambiri, active sapota, ndi kuti sangadzayendetse chisankho chibwinobwino adzapezeka zonoti ayima ndi chipani cha Malawi Congress Party. Namba 2, amayi watu ankatukwanidwa pamene kunkayendanso zimphekesera zonena kuti iwowa ndi mwana wa John Tembo, ndeti kudziwa bwinobwino kuti Congress Party inatsogoleredwa ndi John Tembo, ndipo ndi munthu amene sangayiwalike ku chipani chimenecho. Mwayiona imeneyo ndi kuti mwinanso adzachikondera. Ndi amayi awawa anatukwanidwa osati masewera. Sudzayendetsa bwino, achoke mzimayi ameneyo, achoke mademo ndi mademo onena kuti amayiwa achotsedwe pa mpando umenewo wa mtsogoleri wa bungwe loyendetsa chisankho kunoku ku Malawi. Chabwino pamenenso panadzavuta kwambiri, ndipo onena kuti amayiwa anakakamira kunena kuti tigwiritse ntchito smartmatic, machine smartmatic ndi amene agwiritse ntchito pa chisankhopa. Imeneyo ndi inachema kwambiri, ndipo munatsatira zonse mmene zinayendera. Fast forward tifike ndi kuti mwezi wa September 2025 makamaka pa 16 pamenepo voti ndi inakaponyedwa. Voti itaponyedwa kuwerengatu amayiwa ndi ankangoyendetsa china chilichonse tayale zosiyana ndi zimene iwo ankaganiziridwa zija, mpakana anakalengeza kunena kuti wawina ndi Peter Mutharika, zomwe anthu ambiri sankayembekezera kuti angadzalengeze zimenezo. Kayembekezero zonoti mwina mwake adzapezeka zonoti atenga mavoti ena ake ndikuaphamika ndi kuti kwa achakwera ndikupezeka zonoti ndikulengeza kuti apambana ndi achakwera. Koma ayi ndithu anayima pa chilungamo amayi amenewa, ndipo adayitsogolera bwino meki. Nchifukwa pakubwera tsopano awadi imeneyi, mphoto yapaderadera nonotino amayi ino ndino amene mwaonetsa utsogoleri wabwino, utsogoleri osatenga mbali
mtsogoleri ongoyima kuti ndine mtsogoleri tsopano wa onse apa ndikutsogolera ndekuti Malawi anatitsogolera amalawi kuchisankho mpakana ndikukatitulutsako bwinobwino opanda ziwawa zina zilizonse bata ndi mtendere pena paliponse. Tikamakamba za bata ndi mtendere zikumbukira zonena kuti maneba athu akhala akupunthana chifukwa cha mabungwe oyendetsa zisankho m'mayiko mwawo sadayendetse bwino komanso mapresident yawo. Tikambatu za Mozambiki anthu anapunthana ndipo ena anafa kumene kuma bizinesi analowa pasi dziko linabwezedwa mbuyo mwa njira ina yake chifukwa chonena kuti chisankho sichinalengezedwe bwino. Mwayiona ndikuti vuto la mkulu woyendetsa chisankho kumeneko. Kuchoka pamenepopo tilowere ndekuti ku Tanzania so fresh amwene kumenekonso ndekuti kunali anthu kumenya mademo ena kuvulala ndipo ena aphedwa kumenekoko. Nkhani zake zomwezi kunena kuti chisankho sichinayende bwino. President komanso anthu oyendetsa chisankho sanaziyendetse bwino zinthu. Mwaonanso mmene zakhalira ndipo mpakana panopa zinthuzi kumayenda mwapendapenda kumenekoko. Pamene mdziko lathuli tinakalowa kuchisankho kuja ndikukapeza kuti nkukatuluka opanda vuto lina lililonse. Amene anathandizira kuti zimene zichitike ni ndani? Mayanabe Ntalimanja anatitsogolera nthawi imeneyi. Anali mtsogoleri anatsogolera tonsefe Amalawi nchifukwa kuti waonetsa utsogoleri wabwino mphoto yapaderadera kuzindikira zimenezozo. Kuphatikiza apopo ndi zonena kuti mama amene wawa atumikira bwino Malawi, zomwe ndi zoona. Awadi ikuwayenera, zazikulu zimenezi zikuwayenera ndipo zambiri madalitso ochuluka akuyenera akhuthulidwe ndithu pa moyo wawo amayi Annabel Ntalimanja. Kuchokatu kwa the villain kukafikano kwa the hero, kuchokatu kwa ndithudi amene amaoneka kuti adzasokoneza zinthu kudzasandukano kwa dolo opambana amene wapangitsa kuti zinthu zija ziyendepo bwino. Mphoto imeneyo ndizonena kuti chaposachedwa pompaso munthu wina yemwe amatchedwa kuti Onjezani Kenani wapasanso amayi Annabel Ntalimanja 500,000 ngati mbali imodzi yowathokoza pa zabwino zomwe achita poyendetsa bwino chisankho mu chaka chino cha 2025. Komano chomwe chachitika amayi aja ali ndi mtima wabwino magayi. Apezeka zonena kuti atenga ndalama yonse 500,000 ndikukayipereka ku orphanage ina yake chakwera 18 uko kuna kuti ikathandize ana amasiye kumeneko. Akuti ndalama iyi ndiuyipereka ngati mphatso ku orphanage kuona kuti amayi inuyo, amayi inu mtima wanu tungwa golide inu muli ndi mtima wa golide nchifukwa mukulandira zimphoto zimenezi mtima wa mtengo wapatali kwambiri. Ayi ifetu ndeti zingonena kuti zabwino zonse amayi Annabel Ntalimanja Mulungu amene amadziwa kudalitsa akudalitseni zikomo kwambiri. Kumangoti zikomo kwambiri magayi nali mmodzi mwa anthu amenenso nadzatukwana kwa amayi Annabel Ntalimanja makamaka nthawi imene ndili kumayi trends yakalekalecha kumangotukwana panopa ndikufunanso kunena kuti pepani kwambiri pa maphuzo amene ineyo ndinawonjezeraponso pa gulu la anthu amene ankakutukwanani. Pepani kwambiri mundikhululukire komanso ndekuti mutikhululukire tonse amene tinakutukwanani munapeza kuti mwaonetsa kuti ndinosiyana. Pepani amayi akuti